Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Yuniar Gisela Rasya. Kali ini saya ingin mempresentasikan kembali mengenai perusahaan internasional Kentucky Fried Chicken atau biasa kita sebut dengan nama KFC. Dimulai dari latar belakang, persaingan dunia bisnis internasional di era globalisasi semakin berkembang pesat. Ini dibuktikan dengan adanya persaingan yang kompetitif di antara para pemerannya, yaitu perusahaan internasional. Salah satunya adalah perusahaan yang bergerak di bidang makanan dan minuman, yaitu KFC. KFC merupakan salah satu perusahaan internasional yang bergerak di bidang restoran cepat saji yang berpusat di Louisville, Kentucky, Amerika Serikat. KFC adalah rantai restoran cepat saji terbesar di dunia dengan produk khasnya ayam goreng. Pertama, saya ingin menjelaskan terlebih dahulu mengenai penerapan strategi global di perusahaan KFC. KFC berawal dari sebuah kios makanan berukuran kecil yang dikelola di belakang pompa bensin. Namun kini menjelma menjadi salah satu raksasa waralaba ayam goreng berkat strategi bisnis yang kuat dan mumpuni. Berikut strategi bisnis unggulan KFC. Yang pertama, ada keunikan produk. Keunikan produknya itu adalah resep rahasia ayam goreng Sanders atau ayam goreng KFC. Pendiri KFC yang bernama Kolonel Sanders tadinya memulai usaha penjualan ayam gorengnya di pompa bensin. Namun kemudian kelezatan ayamnya menyebar dari mulut ke mulut karena resep ayam gorengnya yang terdiri dari 11 macam bumbu. Ini merupakan salah satu langkah yang paling sering disarankan dalam strategi bisnis, yaitu menonjolkan keunikan produk yang tak dimiliki produk serupa. Bahkan hingga kini, resep rahasia ayam goreng KFC dijaga dengan ketat hingga sampai disediakan tempat penyimpanan khusus untuk catatannya. Menjaga keunikan rasa menu serta konsistensinya selama bertahun-tahun akan membentuk jaringan pelanggan baru sambil terus merangkul pelanggan setia. Kedua, ada pemilihan strategi harga produk. Salah satu keunikan KFC adalah tiap lokasi restorannya selalu ada paket makanan atau menu murah. Misalnya paket nasi dan lauk yang hanya sekian ribu rupiah, menu super murah dan sebagainya. Paket harga istimewa ini ada yang dijadikan paket tetap dan ada yang dirotasi atau terus dimodifikasi. Dengan demikian, setiap pembeli akan selalu memiliki alternatif menu murah setiap kali makan. Yang ketiga, ada lokasi yang tepat. Setiap lokasi KFC selalu dipilih sedemikian rupa sehingga bisa dengan mudah dijangkau masyarakat. Terlihat dengan jelas dari tempat umum dan dapat diakses siapa saja. Lokasi yang tepat akan selalu menentukan kesuksesan sebuah bisnis, terutama bisnis yang memiliki tingkat persaingan tinggi seperti bisnis penjualan makanan. Kemudian yang terakhir ada memiliki diversifikasi produk. Diversifikasi atau keberagaman produk mutlak dimiliki agar suatu bisnis makanan tidak menjemukan, sekaligus dapat menjangkau berbagai lapisan konsumen. Misalnya, KFC tidak hanya menjual ayam goreng, namun juga produk sampingan yang cocok dengan hidangan ayam goreng seperti kentang goreng, nasi, sop, dan perkedel. KFC juga bahkan menambahkan produk variasi yang tidak melenceng dari menu utamanya, misalnya spaghetti, hamburger, dan roti isi yang tetap menggunakan potongan ayam KFC. Diversifikasi produk ini bisa terlihat dari cabang KFC di negara lain, jadi variasi produk disesuaikan dengan konsumennya.
Yang tak kalah pentingnya, strategi bisnis KFC tidak mengandalkan saling jegal. KFC bahkan tak ragu mengeluarkan modal untuk bermitra dengan pebisnis dan usaha lain, misalnya dengan Pepsi, 7up, Mirinda, dan Milo agar bisa memperluas jangkauan pemasaran sekaligus mendapat keuntungan ekstra. Usaha KFC agar tetap menjadi fried chicken nomor 1. Untuk mempertahankan eksistensinya di dunia fast food, KFC tetap mempertahankan bisnis dengan berbagai terobosan, yaitu pertama, berperan aktif dalam sosial media. Kemudian yang kedua, merubah tagline KFC. Dan yang ketiga, ada pengembangan layanan delivery order. Yang keempat, ada desain ulang layanan dine-in dan takeaway. Yang terakhir, ada paket promo yang menarik. Kemudian di sini saya ingin menjelaskan mengenai manajemen marketing internasional di perusahaan KFC. Strategi pemasaran KFC yang mengutamakan kepuasan konsumen ini menyebabkan semakin banyaknya konsumen yang percaya akan cita rasa KFC yang selalu mengalami perkembangan. KFC selalu menciptakan inovasi dan mengembangkan cita rasa yang nikmat, namun tidak meninggalkan konsep yang telah dibangun sejak puluhan tahun lamanya. Ini adalah strategi pemasaran KFC. Yang pertama, kesempurnaan resep masakan. KFC selalu menyempurnakan cita rasanya. Cita rasa yang selalu disempurnakan tersebut merupakan inovasi untuk menjadi restoran cepat saji terdepan. Inovasi ini mampu menciptakan kreasi menu baru yang beragam dengan tidak melupakan ciri khas dari KFC. Yang kedua, ada fasilitas yang lengkap. Dalam setiap outletnya, KFC selalu memberikan berbagai fasilitas yang lengkap kepada konsumen yang datang. Hal ini bisa jadi pendukung untuk memberikan kepuasan pada pelanggan. Yang ketiga, ada pemilihan lokasi. KFC dibangun dengan penempatan lokasi yang strategis. Dengan pemilihan lokasi yang tepat, diharapkan konsumen bisa menjangkau counter KFC dengan mudah. Yang keempat, ada strategi harga. KFC menerapkan strategi harga dengan memberikan berbagai penawaran harga, yaitu memberikan paket harga yang sangat menarik dan menguntungkan bagi konsumennya. Yang terakhir ada partnership dengan perusahaan lainnya. KFC membentuk kerjasama dengan merangkul beberapa industri musik, sehingga melalui musik, KFC bisa berpromosi baik untuk kalangan remaja maupun dewasa. Selain itu, KFC memberikan hadiah kepada konsumen dengan beberapa CD musik yang telah dibuat dari kerjasama tersebut. Di sini saya ingin menjelaskan mengenai manajemen rantai pasok di perusahaan KFC. Ini adalah penjelasan secara rinci mengenai alur manajemen rantai pasokan yang digunakan oleh KFC. Yang pertama, supplier. KFC memesan bahan baku kepada supplier dengan sistem pre-order setiap minggunya. Yang kedua, manufacturing. Bahan baku dari supplier akan dijadikan satu di gudang KFC logistik regional. Kemudian akan dicek kuantitas dan kualitas dari bahan baku itu. Terdapat proses pengolahan bahan baku menjadi bahan setengah jadi yang dilakukan oleh PT Fast Food Indonesia secara langsung, seperti proses memberikan bumbu ke setiap ayam. Lalu bahan setengah jadi tersebut didistribusikan ke setiap gerai KFC. Yang ketiga, distribution. Bahan setengah jadi dan bahan lainnya tiba di setiap gudang gerai KFC di seluruh Indonesia dengan jumlah sesuai dengan kebutuhan. Di setiap gerai hanya tinggal melakukan proses pengolahan makanan seperti penggorengan ayam, kentang, dan sebagainya. Dan yang terakhir, saya ingin menjelaskan mengenai manajemen sumber daya manusia internasional di perusahaan KFC.
Perencanaan sumber daya manusia yang dibutuhkan oleh KFC dilakukan melalui analisis pekerjaan yang meliputi keahlian sesuai dengan bidang dan disiplin ilmunya serta keterampilan. KFC menerapkan metode rekrutmen terbuka, yaitu metode perekrutan yang dilakukan melalui media cetak seperti brosur. Kegiatan ini dilakukan untuk mendapatkan banyak lamaran sehingga kesempatan memperoleh karyawan yang baik dan sesuai dengan keinginan perusahaan. Proses seleksi pada KFC melalui beberapa tahap, yaitu tes wawancara kerja dan tes tertulis, untuk melihat kelayakan calon kompetisi karyawan berdasarkan tugas atau jabatan yang dibutuhkan. Kemudian, KFC memperkenalkan perusahaan kepada karyawan baru dengan cara pengarahan dan perkenalan tentang perusahaan. KFC juga memberikan on-the-job training dan pelatihan sebagai pengarahan kerja. Training merupakan kegiatan yang bertujuan agar karyawan baru dapat mengetahui tugasnya. Dari penjelasan di atas, dapat saya simpulkan bahwa salah satu pengaruh utama kesuksesan suatu perusahaan adalah manajemen rantai pasokan. Semakin efektif manajemen rantai pasokan, maka semakin tinggi tingkat kompetitif yang dimiliki dan semakin besar pula profit yang diterima oleh perusahaan. Manajemen rantai pasokan KFC Indonesia memiliki supplier dengan kuantitas bahan baku yang banyak, kualitas yang bagus, dan fleksibel, yaitu sistem pre-order. Proses manufaktur dan distribusi KFC Indonesia sangat efisien dalam mengolah persediaan serta cepat sampai ke tangan konsumen. Oleh karena itu, manajemen rantai pasokan KFC Indonesia dapat menekan biaya yang ada, proses distribusi yang cepat, kualitas bagus dengan rasa yang enak, konsumen menjadi puas, dan profit yang didapatkan KFC menjadi lebih besar. Cukup sekian presentasi saya kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.